Baengh orn nyei mienh muoz-doic aac, Iu-Mienh fun channel zorqv yietv caux zuqc mienh muoz-doic dauh dauh baengh orn yiem longx nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh, ih hnoi maaih ziangh hoc longx bun mbuo duqv cuotv daaih lomh nzoih juangc jienv hoqc Ging-Sou yiem naaiv YouTube. Ih hnoi naaiv mienh muoz-doic mbuo hoqc taux naaiv Yo^han 19 zaang oc. Ih hnoi mbuo hoqc nzengc wuov 18 zaang mienh muoz-doic. Tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn bun mbuo yietc zungv lomh nzoih juangc jienv hoqc sou hoqc nzaangc mienh. Maiv gunv yiem njiec norm deic-bung oc, mv juangc njang mv juangc hmuangx, yaac bun mbuo maaih ziangh hoc cuotv daaih juangc jienv hoqc sou hoqc nzaangc yiem naaiv. Tov Tin-Hungh ceix baengh orn, ceix cong-mengh, Singx Lingh zoux mbuo fin-saeng ceix jienv mbuo hoqc sou, mbuo hoqc liuz haih bieqc hnyouv. Mienh muoz-doic, laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo yietc zungv maaih noic diev nyei lomh nzoih. Nduov wuov mienh muoz-doic caux yie juangc jienv hoqc sou yiem naaiv. Naaiv yie gorngv wuov, maiv zeiz yie njaaux mienh muoz-doic. Naaiv se Ging-Sou njaaux mbuo oc. Mbuo hoqc Ging-Sou, mbuo se caux Tin-Hungh gorngv waac, Singx Lingh zoux mbuo fin-saeng ceix jienv mbuo hoqc liuz bun mbuo haih bieqc hnyouv Ziouv nyei Ging-Sou aac. Mienh muoz-doic, mbuo mbenc ziangx Ging-Sou, aav dangh mbuo hoqc bieqc 19 zaang oc. Mienh muoz-doic, Yo^han 19 zaang. Mv gaengh bieqc Ging-Sou, yie tov meih mbuo yietc daaih zanc norm like, zanc share, zanc subscribe, zanc like bun yie oc. Yaac zanc share camv deix, share caux mingh dongh ninh maiv zeiz caux yie zoux doic zoux guanh fai maaih deix caux meih mbuo zoux doic zoux guanh wuov deix wuov, ninh mbuo yaac bun ninh haih duqv maaih buonc caux mbuo juangc hoqc Ging-Sou, bun haaix dauh haiz ninh deix Ging-Sou waac mingh da'haaix, yaac bun mienh haih bieqc hnyouv oc. Haiz liuz yaac haih bieqc hnyouv deix Ging-Sou waac oc. Hnangv yie gorngv wuov, mienh muoz-doic, ginv longc zuqc deix oc. Doqc sou naaiv maaih doqc dorngc camv haic nyei. Tov Tin-Hungh guangc zuiz funx jienv doqc longx nyei, mv baac ninh nzunc baav naaic mbuo mangc jienv wuov ganh gorngv nyungc mbuo mv hiuv. Mienh muoz-doic, muoz dauh maaih sou deix, nduov wuov koi doqc gan jienv mingh tengx goiv zuqc. Mienh muoz-doic, ginv longc zuqc deix. Nduov wuov tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv aqv. Hnangv naaic mienh muoz-doic, jiex naaiv daaih mbuo nzoih juangc jienv hoqc taux wuov Ging-Sou oc. Meih mbuo koi ziangx meih mbuo Ging-Sou mbenc ziangx fai gorngv mbenc ziangx nor mbuo bieqc naaiv Yo^han 19 zaang oc, mienh muoz-doic. Ok, mbuo hoqc bieqc Yo^han Sou 19 zaang oc. Yo^han Sou 19 zaang da'yietv yiemc. Bilaatv ziouc dorh Yesu mingh bun baeng longc biaav-bin mborqv. Yo^han 19 zaang da'nyeic yiemc. Naaiv deix baeng longc njimv ciqv norm hungh ningv tengx ninh ndongx jienv, aengx zorqv deix lui-ndaauv luoqc tengx ninh zuqv jienv. Yo^han 19 zaang da'faam yiemc. Aengx mingh fatv nyei gorngv, Yiutai Mienh nyei Hungh aah! Ziangh duqv maanc fuix aqv. Yaac mbaix ninh nyei hmien. Yo^han 19 zaang da'feix yiemc. Bilaatv aengx cuotv mingh mbuox zoux hlo wuov deix Yiutai Mienh, Mangc gaax, yie dorh ninh cuotv daaih taux meih mbuo naaiv, bun meih mbuo hiuv duqv yie zaah maiv cuotv ninh maaih haaix nyungc zuiz. Yo^han 19 zaang da'hmz yiemc. Yesu ziouc cuotv daaih yaac dorng jienv longc njimv ciqv daaih nyei hungh ningv, zuqv jienv lui-ndaauv luoqc. Bilaatv gorngv, Naaic dongh naaiv laanh mienh aqv. Yo^han 19 zaang da'luoqc yiemc. Sai mienh bieiv caux goux zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei baeng yietv buatc ziouc ki kungx kaatv nyei gorngv, Dorh ninh mingh ding ziepc nzaangc jaax. Dorh ninh mingh ding ziepc nzaangc jaax maah! Bilaatv gorngv mbuox ninh mbuo, Wuov nyungc, meih mbuo gunv dorh ninh mingh ding ziepc nzaangc jaax aqv. Yie zaah maiv cuotv ninh maaih haaix nyungc zuiz. Yo^han 19 zaang da'7 yiemc. Yiutai Mienh dau, Yie mbuo maaih diuh lingc. Ei naaiv diuh lingc ninh oix zuqc daic, weic zuqc ninh ceng ninh ganh zoux Tin-Hungh nyei Dorn. Yo^han 19 zaang da'8 yiemc. Bilaatv haiz naaiv joux waac ninh gauh fatv gamh nziex. Yo^han 19 zaang da'9 yiemc. Ziouc aengx bieqc dinc gu'nyuoz naaic Yesu, Meih yiem haaix daaih? Mv baac Yesu maiv dau. Yo^han 19 zaang da'10 yiemc. Bilaatv ziouc gorngv, Meih maiv caux yie gorngv waac fai? Meih maiv hiuv duqv yie maaih lingc bungx meih, yaac maaih lingc zorqv meih ding ziepc nzaangc jaax? Yo^han 19 zaang 11 yiemc. Yesu dau, Meih maaih lingc dunx yie nyei sic se weic Tin-Hungh bun meih hnangv. Weic naaiv zorqv yie jiu bun meih wuov dauh zuiz gauh hlo jiex meih nyei. Yo^han 19 zaang 12 yiemc. Yiem naaic daaih Bilaatv yietc zei lorz qangx bungx Yesu mv baac Yiutai Mienh nauc jienv gorngv, Se gorngv meih bungx naaiv laanh mienh, meih maiv zeiz Lomaa hungh. Si^saa nyei gorx-youz haaix dauh ceng ninh ganh zoux hungh, wuov dauh zoux Si^saa nyei win-wangv. Yo^han 19 zaang 13 yiemc. Bilaatv haiz liuz naaiv deix waac ziouc dorh Yesu cuotv mingh yaac zueiz jienv ninh siemv zuiz nyei wuic. Wuov norm dorngx nyei mbuox heuc La'bieiv-Dimc, Hipv^lu waac heuc Gaa^mbaa^taa. Yo^han 19 zaang 14 yiemc. Wuov norm hnoi se dongh mbenc jiex siex maengc zipv nyei hnoi. Lungh aav lamh deix aanx aqv. Bilaatv gorngv mbuox zuangx mienh, Mangc maah! Naaiv se meih mbuo nyei hungh. Yo^han 19 zaang 15 yiemc. Wuov deix mienh nauc jienv gorngv, Daix ninh guangc aqv! Daix ninh guangc aqv! Dorh ninh mingh ding jienv ziepc nzaangc jaax maah! Bilaatv naaic, Meih oix yie dorh meih mbuo nyei hungh mingh ding ziepc nzaangc jaax? Sai mienh bieiv gorngv, Yie mbuo maaih nduqc dauh hungh hnangv, se Lomaa hungh. Yo^han 19 zaang 16 yiemc. Gorngv gau, Bilaatv ziouc zorqv Yesu jiu bun ninh mbuo dorh mingh ding ziepc nzaangc jaax mi'aqv. Domh nzaangc mienh dorh Yesu mingh ding ziepc nzaangc jaax naaiv domh nzaangc. Yo^han 19 zaang 17 yiemc. Ninh mbuo ziouc dorh Yesu mingh, bun ninh ndaam jienv ninh ganh nyei ziepc nzaangc jaax cuotv mingh taux norm dorngx, mbuox heuc M'nqorngv-Korqv Dorngx. Hipv^lu waac heuc Go^n^go^taa. Yo^han 19 zaang 18 yiemc. Taux wuov ninh mbuo ziouc zorqv Yesu ding jienv ziepc nzaangc jaax. Aengx maaih i dauh mienh zuqc ding yiem wuov. Yietc dauh yiem bung, Yesu yiem mbu'ndongx. Yo^han 19 zaang 19 yiemc. Bilaatv yaac fiev baaix bun mienh nitv jienv ziepc nzaangc jaax baaih gorngv, Naa^saa^letv Mungv nyei Yesu, Yiutai Mienh nyei Hungh. Yo^han 19 zaang 20 yiemc. Yiutai Mienh camv nyei doqc wuov norm baaih nyei waac, weic zuqc Yesu zuqc ding wuov norm dorngx leih Ye^lu^saa^lem Zingh maiv go. Baaih yaac fiev jienv buo nyungc waac, maaih Hipv^lu waac, Laatin waac caux Gikc waac. Yo^han 19 zaang 21 yiemc. Sai mienh bieiv tov Bilaatv, Maiv dungx fiev Yiutai Mienh nyei Hungh. Oix zuqc fiev naaiv dauh gorngv, Yie zoux Yiutai Mienh nyei Hungh. Yo^han 19 zaang 22 yiemc. Bilaatv dau, Yie hnangv haaix nor fiev, cin ninh hnangv wuov nor aqv. Yo^han 19 zaang 23 yiemc. Baeng zorqv Yesu dingh ziepc nzaangc jaax liuz, ninh mbuo zorqv ninh nyei lui-houx bun nqoi zoux biei gouv. Yietc dauh duqv gouv aengx maaih gu'nyuoz wuov yiemc lui, se ndapv daaih benx yietc deix, maiv maaih lunh nyei ngutv. Yo^han 19 zaang 24 yiemc. Wuov deix baeng laanh mbuox laanh, Naaiv deix lui mbuo maiv betv aqv orqc. Ndouv mangc gaax haaix dauh duqv. Naaiv deix sic cuotv daaih weic bun doix diuc nzengc Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou gorngv, Ninh mbuo zorqv yie nyei lui-houx bun nqoi, yaac zorqv yie nyei lui ndouv mangc haaix dauh duqv. Naaiv deix baeng ziouc hnangv naaiv nor zoux. Yo^han 19 zaang 25 yiemc. Souv jienv Yesu nyei ziepc nzaangc jaax ga'hlen maaih Yesu nyei maa caux ninh nyei nziec-maac, aengx maaih Ke^lo^mbatv nyei auv, Maa^li^yaa, caux Makv^ndaa^laa Mungv nyei Maa^li^yaa. Yo^han 19 zaang 26 yiemc. Yesu buatc ninh nyei maa yaac buatc ninh hnamv wuov dauh sai-gorx, i dauh souv nitv jienv wuov. Ninh gorngv mbuox ninh nyei maa, Aa maa aah! Naaiv dauh se meih nyei dorn. Yo^han 19 zaang 27 yiemc. Ninh yaac gorngv mbuox wuov dauh sai-gorx, Naaiv dauh se meih nyei maa oc. Yiem naaic daaih wuov dauh sai-gorx ziouc dorh Yesu nyei maa mingh caux ninh juangc biauv yiem. Domh nzaangc Yesu daic mi'aqv naaiv domh nzaangc. Yo^han 19 zaang 28 yiemc. Hoc daaih Yesu hiuv duqv nyungc-nyungc zoux ziangx aqv. Weic oix bun Ging-Sou nyei waac cuotv daaih doix nzengc, Yesu ziouc gorngv, Yie jaang nqaatv haic. Yo^han 19 zaang 29 yiemc. Maaih norm baengh zaangh buangv a'ngunc diuh sui don jienv wuov ndau. Baeng ziouc zorqv la'nzeic sortv ziemx a'ngunc diuh sui daaih, aengx longc hungh sopv biaav baqv jienv cunv faaux taux Yesu nyei nzuih. Yo^han 19 zaang 30 yiemc. Yesu hopv liuz a'ngunc diuh sui, ninh gorngv, Nzoih zunh aqv loh. Gorngv setv, Yesu nyei m'nqorngv hnaiv njiec ziouc dangx qiex mi'aqv. Domh nzaangc baeng longc cang nzopv Yesu nyei la'nyapv naaiv domh nzaangc. Yo^han 19 zaang 31 yiemc. Wuov hnoi se mbenc jiex Dingh Gong Hnoi nyei hnoi. Zoux hlo nyei Yiutai Mienh ziouc tov Bilaatv bun baeng mborqv ding jienv ziepc nzaangc jaax wuov deix mienh nyei zaux nauv. Zorqv ninh mbuo nyei sei njiec, maiv oix liouh sei yiem ziepc nzaangc jaax, weic zuqc da'nyeic hnoi se yietc norm longc jienv nyei Dingh Gong Hnoi. Yo^han 19 zaang 32 yiemc. Baeng ziouc mingh mborqv caux Yesu zuqc ding wuov deix mienh nyei zaux nauv. Mborqv liuz da'yietv dauh aengx mingh mborqv da'nyeic dauh nyei zaux nauv. Yo^han 19 zaang 33 yiemc. Taux Yesu wuov, buatc ninh dangx qiex mi'aqv, ziouc maiv mborqv ninh nyei zaux nauv aqv. Yo^han 19 zaang 34 yiemc. Mv baac maaih dauh baeng longc cang nzopv Yesu nyei la'nyapv. Liemh zeih maaih nziaamv caux wuom liouc cuotv daaih. Yo^han 19 zaang 35 yiemc. Buatc naaiv deix sic cuotv liuz, wuov laanh mienh yaac zoux zorng-zengx. Ninh nyei waac yaac za'gengh zien nyei. Ninh ganh yaac hiuv duqv ninh gorngv duqv zien nyei weic bun meih mbuo haih sienx. Yo^han 19 zaang 36 yiemc. Ninh mbuo hnangv naaiv nor zoux weic bun Ging-Sou nyei waac cuotv daaih doix-diuc. Maaih douc Ging-Sou gorngv, Ninh nyei mbungv maiv zuqc nauv yietc diuh. Yo^han 19 zaang 37 yiemc. Aengx maaih douc Ging-Sou gorngv, Ninh mbuo oix mangc jienv ninh mbuo nzopv wuov laanh mienh. Domh nzaangc, Yosepv dorh Yesu nyei sei mingh zangx naaiv domh nzaangc. Yo^han 19 zaang 38 yiemc. Naaiv deix sic cuotv liuz, Aa^li^maa^tie Mungv nyei Yosepv tov Bilaatv bun ninh zorqv Yesu nyei sei dorh mingh. Naaiv dauh Yosepv zoux Yesu nyei sai-gorx, mv baac ninh maiv dorng zuangx zoux weic zuqc ninh gamh nziex zoux hlo nyei Yiutai Mienh. Bilaatv nqoi nzuih, Yosepv ziouc mingh zorqv Yesu nyei sei dorh mingh mi'aqv. Yo^han 19 zaang 39 yiemc. Aengx maaih dongh zinh ndaangc Lungh muonz zanc daaih lorz Yesu wuov dauh Ni^ko^nde^matv caux Yosepv mingh. Ninh dorh jienv mux yorqc caux aa^lo ndie-ndaang i nyungc gapv daaih leih maiv go 35 gilo nyei dorngx. Yo^han 19 zaang 40 yiemc. Ninh mbuo i dauh zorqv Yesu nyei sei yaac ei Yiutai Mienh biopv janx-daic nyei leiz, zorqv la'maah ndie caux wuov deix ndie-ndaang beu jienv sei. Yo^han 19 zaang 41 yiemc. Yesu zuqc ding ziepc nzaangc jaax daic wuov norm dorngx maaih norm huingx. Huingx gu'nyuoz maaih norm siang-zouv maiv gaengh zangx jiex yietc dauh janx-daic. Yo^han 19 zaang 42 yiemc. Weic zuqc wuov norm hnoi se Yiutai Mienh mbenc jiex Dingh Gong Hnoi nyei hnoi. Naaiv norm zouv yaac nitv wuov fatv nyei. Ninh mbuo ziouc dorh Yesu nyei sei mingh zangx wuov. Laengz zingh Tin-Hungh. Yo^han 19 zaang mbuo doqc nzengc njiec mbuoqc naaiv. Tov Tin-Hungh guangc zuiz, tov Tin-Hungh dorh jauv bun mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc sou hoqc nzaangc nyei mienh yiem naaiv, bun mbuo hoqc nyei hnamv nyei gorngv nyei nyungc-nyungc se yiem Ziouv daaih, bun mbuo haih zoux duqv horpc Ziouv nyei hnyouv. Singx Lingh zoux mbuo nyei cing-nzengc fin-saeng haih koi nqoi mbuo hnyouv gaengh, koi nqoi mbuo m'zing, koi nqoi mbuo m'normh, koi nqoi mbuo nzuih, bun mbuo mangc duqv buatc, muangx duqv haiz, gorngv duqv zuqc yaac haih bieqc hnyouv. Ziouv nyei Ging-Sou waac naaiv se yiem Singx Lingh daaih. Laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh mienh muoz-doic lomh nzoih caux yie juangc jienv hoqc sou hoqc nzaangc yiem naaiv, bun mbuo juangc jienv hoqc, juangc jienv bieqc hnyouv, juangc jienv zipv Ziouv nyei cong-mengh, juangc jienv zipv Ziouv nyei wuonh zaang. Mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc liuz naaiv buonv sou, bun mbuo nyei lingh wuonh maaih qaqv henv jienv faaux. Laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh naaiv za'gengh longx aqv, mienh muoz-doic, bun mbuo aengx duqv daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou yiem naaiv. Mbuo yaac duqv juangc jienv hoqc ziangx, hoqc nzengc Yo^han 19 zaang aqv. Da'nyeic hnoi da'nyeic kang mbuo doqc bieqc Yo^han 20 zaang, mienh muoz-doic aac. Tov Tin-Hungh ceix fuqv, ceix baengh orn, ceix cong-mengh buangv nzengc mienh muoz-doic nyei hnyouv, bun mbuo maaih noic diev se wuonv Tin-Hungh nza'hmien, bun mbuo dingc hnyouv yiem Tin-Hungh nza'hmien. Mbuo aengx gapv jienv hnyouv, gapv jienv za'eix, gapv jienv qaqv, aengx buangh yiem da'nyeic norm ziangh hoc mingh. Jomc naaiv yie tov mienh muoz yietc dauh zatv norm like, zatv norm share, zatv subscribe bun yie maaih hnyouv qaqv oc. Caux jienv mienh muoz-doic mbuo yiem naaiv juangc jienv hoqc Ging-Sou mingh. Hoqc sou naaiv, doqc sou naaiv ninh se maaih doqc dorngc, doqc peux camv nyei mienh muoz-doic. Hnangv yie gorngv wuov, meih mbuo ginv longc zuqc wuov deix, maiv zeiz njaaux mienh muoz, maiv zeiz yie haih. Naaiv Ging-Sou njaaux mbuo, mbuo nyei fin-saeng se dongh Singx Lingh. Singx Lingh nduqc dauh haih zoux mbuo nyei fin-saeng, haih bun mbuo haih bieqc hnyouv se yiem Singx Lingh daaih oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn bun mienh muoz-doic mbuo dauh dauh oc. Bun ninh mbuo, mbuo share cuotv mingh bun ninh haiz duqv haiz naaiv mbuo juangc jienv hoqc nyei Ging-Sou waac yaac bun orn duqv mouz dauh mienh hnyouv oc. Dongh maiv gaengh sienx wuov deix wuov bun ninh haiz liuz haih bieqc hnyouv, bun ninh haih goiv hnyouv guangc zuiz oc, mienh muoz-doic. Jomc naaiv tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn, Tin-Hungh caux mbuo yietc zungv dongh yiem mienh muoz-doic. Laengz zingh Tin-Hungh, yie buangh meih mbuo yiem da'nyeic norm ziangh hoc oc. Laengz zingh Tin-Hungh.